deskonfia arguidu ho inisiál HSZ, na'in ba empreza Yiping Jia Mamuk Walu, Ajénsia Unipessoal LDA, falsifika dokumentus hodi fasilita traballadór xineza mai servisu iha Timor-Leste. Iha segunda-feira, loron 19 fulan Janeiru ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba krime falsifikasaun dokumentus ne'ebé mak komete husi arguida HSZ, sidadaun Xina ne'ebé hala'o komérsiu iha Timor-Leste. Iha julgamentu, arguida deklara no rekoñese katak nia halo duni rejistu kriminál falsu, karimbu falsu, atestadu médiku falsu, asinatura nia asina de'it, tanba sira-nia dokumentus mai ho tempu barak liu, nune'e nia halo hanesan ne'e atu livre husi multa. Arguida rasik la lembra ona kliente sira ne'ebé arguida falsifika sira-nia dokumentus, maibé iha kliente barak no ikus liu iha fulan Jullu, bainhira parte imigrasaun kaptura arguida. Arguida mós rekoñese mákina ne'ebé utiliza hodi falsifika dokumentus ne'e arguida nian hotu, enkuantu kona-ba maneira falsifika, arguida deklara foti tiha dokumentus orijinál, scan tiha, depois edit, no nia halo komparasaun ho dokumentus kliente sira ne'ebé liuhusi dalan legál. Portantu, arguida HSZ nu'udar na'in ba empreza Yiping Jia Mamuk Walu, Ajénsia Unipessoal LDA, ho nia diresaun iha Hudi Laran, Aldeia Teke-Teke, Suku Bairru Pité, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, haktuir iha dokumentus aprezentadu iha empreza Yiping Jia Mamuk Walu, Ajénsia Unipessoal LDA, harii iha loron 10 fulan Maiu, tinan 2019, ho objetivu atu trata dokumentu ka vistu ba traballadór sidadaun xineza ne'ebé mak hakarak mai servisu iha Timor-Leste. Hafoin rona tiha arguida nia deklarasaun iha faze alegasaun, Prokuradór Adérito Tilman husu tribunál atu tetu no aplika pena ba arguida tuir moldura husi krime ne'e. Enkuantu, husi parte defeza Juvenal Dias husu tribunál tetu atu aplika pena suspensaun ba arguida. No depois de rona alegasaun, tribunál adia julgamentu ba loron dahuluk fulan Fevereiru iha tuku 1 dadeer oras Timor-Leste hodi rona desizaun. Iha audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletiva, juís José Escorial, Francisca Cabral, no juís estajiáriu na'in ida, enkuantu Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Adérito Tilman, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Juvenal Cabral. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.